Hola, soy el doctor Fernando Valdioseda. ¿Usted alguna vez ha tenido algún problema de que su pareja lo esté codeando en la noche cuando está durmiendo porque no lo deja dormir? Pues les tenemos una solución. Este es el aparatito, el dispositivo ortopédico de avance mandibular que controla la posición de su mandíbula y le ayuda a disminuir los ronquidos y a que respire mejor.